Бүгүн Сунтаарбыт чаҕылхай киһитэ, ырыаһыт, ырыа таҥааччы, күндү көмүс киһибит Родион Омонов бион саһан бэлиэтиир. Маныаха биһи Алексей Дмитриевичтыын соһуччу үөрүү үктэллэнэн кинини эҕэрдэлии баран иһэбит. Онон сиэттэринтэн дьоммут-сэргэбит эмиэ бүгүн кинини эҕэрдэ эгэлгэтинэн бу арыллаан эҕэрдэлээриҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Оннотон кини туһунан элбэҕи киһи этиэн сөп. Ол курдук оттон ырыаны ымыы оҥостубут күндү киһибит элбэх да киһиэхэ ырыаны таҥан биэрэн батта Алексейга да миэхэ да таҥмыттаах уонна барытын ырыа кэрэ эйгэтин кини баһылаан олорор диэтэхпинэ сыыспаппын. Эҕэрдэ Родион, билигин тайя киирэ сылдьыахпын. Родион! Төрөөбүт күҥҥүнэн Махтал, махтал! Эҕэрдэ Онаҕа яхтар дьонугар хин бири отатаха дьагына бутtu манныгына эһэбиккут. Этен кээһэргэ. Көстүҥгэ. Ээ, махтал. Hadi киирэккэ дьэ. Киирек. Оттон Ситиһиилэрим бааллар. Отон дьонум эркэм үөрэн-көтөн этэҥҥэ сырыттын. Уоннаатын барытын кыайан хотон иһиэхпит. Оннук. Аха. Эн отун осана бу хас ырыалааххыный, хас ырыаны айбыккыный, ол туһунан эмиэ дьон билиэн баҕараллар. Оту бэйэм ырыаны тэһин урҕайартым, бу кэлин айбак боллум. Буолбутум ыраатта. Төһө бүлүүрдүм мотох, мин билинним мотох. Дьон билилэрэ, истэрэ билэрэ. Дэтитүүн уһунтаанан билэллэр. Уонна биллэрэ эмитэ бар. Кыратык отон быһататталлаан биэрэ хачча. Эн мин онно тиҥи сунтаар түн өйбүһэ хаанан тыгар деген деп. Эҕэрдэ Родион. Аннык.